Nii, tere. Me oleme siis kahekesi siin täna, et mina ja siis minu doktorant Katarin Lepike kanname teile siis ette ühe uurimuse tulemused ja see uurimus on ilmunud ka artiklina nüüd värskes Eru aastaraamatus. Ja see töö põhineb kahel magistritööl, mis on kaitsnud Tallinna Ülikoolis. Ja me siis õpetasime sama metoodikaga 6. klassi õpilasi õudusjuttu kirjutama ja 11. klassi õpilasi kirjandit kirjutama. Ja me siis räägime, kuidas see tegevusuuring meil välja nägi ja kuidas siis, millised olid tulemused. Ja noh, taustaks siis see, et emakeele õpetus on tekstikeskne. See tähendab seda, et kui õpilased koolis õpivad, siis nad ei õpi fragmenteeritult grammatikat või mis tahes keele nähtust, vaid alati jõutakse kas mingi teksti toiminguni, mida loetakse, kirjutatakse, et see teksti ka kokkupuude peaks igas tunnis läbi käima, et tekst on keskne ühik, nagu meil õppekavaga ette näeb. Aga sellega on natuke keerulised lood, sellepärast, et see tekstikeskne lähenemine, see vajab väga tugevat sellist metoodilist, didaktilist baasi ja Eestis sellega meil praegu nii hästi ei ole, et meil on olemas selline ideoloogiline taust ja võib-olla teoreetiline taust, aga sellist materjali või sellist metoodika juurutamist oleks vaja veel kõvasti teha. Ja üks metoodika, mida siis oleme nagu nii-öelda maale hakanud tooma, on siis žanripedagoogika või žanriõpetus. Ja põhikooli kontekstis oleme siis kasutanud Sydney koolkonna mudelit, et see tundub, et võiks nagu praegu olla selline esimene samm. Nii, ja kui me räägime tekstis, siis me peame hakkama rääkima žanrites, sest tekst on selline raskesti määratletav kategooria, aga žanr, et sellel on siis olemas definitsioonid ja seda siis määratletakse selle Sydney koolkonnas kui kultuuri kohast korduv ülesehitusega kindla eesmärgiga suhtlusakti või suhtlusprotsessi isegi. Ja samal ajal need žanrid on dünaamilised, nad liiguvad, muutuvad, teisenevad aja ja tehnoloogilise võimekuste lisandudes ja siis see tähendab ka seda, et need tekstid või need siis žanrid, mida me koolis õpetame, et need peavad ka kogu olema pidevas dialoogis sellega, mis toimub ühiskonnas. Ja emakeele õpetusel on siin väga avar ülesanne, et peab selle žanri teadlikkuse tekitama õpilases kooli lõpuks. Et siis tekib kohe küsimus, et millised need žanrid on, millised nii-öelda tekstid on, mida me seal koolis õpetame, kas need peavad olema nagu tuleviku žanrid, kas need peavad olema õpilasele vajalikud žanrid, kuidas need on tähenduslikud, et mida ta üldse seal koolis loeb ja kirjutab, et kas tal on seda tarvis. Ja üks oluline aspekt siin, et see tunnetus, see žanriteadlikkuse tunnetus, et tekib pidevalt selles kultuuriruumis osaledes liigeldes siin, tänaval käies, et žanrid on näiteks, ma ei tea, Põhja-Koreas on ühesugused ja Eestis on teissugused vastavalt sellele, milline see võim ja ideoloogia ja kõik siin meie riigis on. Ja siis õpilane tahes tahtmata puutub nendega kokku, mitte koolitunnis ka, et ta mingit žanrid kohe komandab juba niisama lihtsalt elades. Aga koolis ta hakkab neid õppima niimoodi metatasandil, mis tähendab seda, et me peame hakkama lähedalt analüüsima, uurima, vaatama, et kui see on tekst, mida ta peab kirjutama, siis kuidas see tekst on üles ehitud, milline see tekst on, et see tunnetus kujuneb niimoodi eeskujude jäljendamise ja analüüsi kaudu. Ja see tähendab, et mingid žanrid on mööda minnes omandatud, aga teised on siis sellised, mida me koolis süvitsi õpetame, näiteks nagu see kirjand ongi, et me hakkame seda õppima niimoodi, et mis see tekst on ja võtame selle pulkadeks lahti. Ja nüüd selles Sydney koolkonnas žanrid koosnevad siis sellistest teksti osadest nagu käikudest ja sammudest, et seal otseselt me ei räägi lõikudest, vaid me räägime sellistest kindla retoorilise eesmärgiga teksti osadest. Näiteks, et avalduses kõigepealt on, ma ei tea, pöördumine, tervitussõna, siis on mingisugune taustakirjeldused, mis probleemiga ma pöördun, siis näiteks on mingisugune küsimus, palve, mingisugune nõue, ja siis on näiteks lõpetus. Võib-olla on sõimuga natuke. Noh, et samamoodi on siis nendes koolitekstides, et mingisugused kindlad teatud korduvad retoorilised osad. Ja kui siin neid tekste õpetada, siis õpetaja peakski need käigud ja sammud või siis teksti ülesehitusmudeli endale kõik selgeks tegema, vaatama, milline see tekst on ja siis ta saab hakata seda õpetama ka, et õpilane ise ta ei peaks kõhutunde alusel kirjutama, või ta teab täpselt, et mis osades see tekst koosneb. Nii, et näiteks, aga sinna jälle tekib nagu selline natukene keeruline olukord, et mõnikord see ei ole selline matemaatiline mudel. Keel, see on igasugune, mis tähendab seda, et see ei käi niimoodi, et igal käigul on mitu erinevat alasammu või et seal võib olla nii, et mõnikord on ainult üks käik ja samme pole või näiteks, kui ma võtan teksti katkendi, siis tervik tekstis võivad olla ühed käigud ja sammud, aga kui ma võtan katkendi, see hakkab mängima seal uus dünaamika, eks ole, et mingi asi on seal hoopis teise funksiooniga, eks ole, et kui õpilane loeb
näiteks romaanist katkendid, siis seal sissejuhatuse osa võib puudu olla, siis tähendab ka seda, et see ületisehitusmudel pole tema jaoks see, mis ta oleks, kui ta vaataks seda terviteksti osana. Ja noh, näiteks kirjandi puhul on väga lihtne see ülesehitusmudel. Meil on see välja kujunenud Eestis, meil on seda välja uuritud ka, et näiteks sissejuhatus on üks käik, jaguneb kaheks sammuks, seal on taustaosa, kus õpilane kõigepealt toob mingi üldise väite või kuidagi juhatab teemasse sisse, kirjeldab midagi laiemalt ja siis esitab oma põhiprobleemi või peaküsimuse. Ja siis selles Sydney koolkonnas on aluseks siis selline keele tasandite mudel või keele kihtide skeem, et nimetakse ka keele rakendumiseks, et kuidas realisatsioonis skeem, et kuidas siis keel saab tekstiks konkreetselt või kuidas ta nii-öelda tuleb, jõuab meieni, et alati ta tuleb kuskilt välja poolt, et oluline on see, et mis kultuuriruumis see tekst on, mis olukorras see tekst on, milline see teksti ülesehitus, milline see lõik on, milline see lause on ja milline see sõna on ja lõpeks õige kiri. Et see, kõik need mõjutavad seda, milline see üksik sõna seal on. Et sellepärast me, kui me räägime tekstikesest õpetusest, me alati räägime sellest tervikus siin taga, et me ei saa õpetada ühte sõna ainult või see sõna alati on kuskil mingi suhtlustoimingus ja tal on mingi funktsioon. Ja niimoodi see metoodika ka arvestab kõiki neid erinevaid tasandeid, et me ei saa niimoodi eraldatud õpetada lauset. Ja siis teine oluline põhimõte, mis seal metoodikas on see, et kui me õpetame kirjaoskus, siis ma olen seda oma doktoritöös sõnastanud peegelduspõhimõtteks, et see tekst, mida ma vastu võtan, seda ma peaks ka looma ja kui mul teedatakse selle teksti loomist, siis seda ma peaksin ka lugema. Ehk siis kirjaoskus ei teki niimoodi, et mul ei ole tekstilisi eeskujusid, aga nüüd meil koolis siis see tähendab seda, et õpetaja peaks õpetama seda kirjandit näitama, et milline see kirjand on, analüüsima seda, siis eeldama selle kirjutamist, aga sageli nii, et loetakse mingit teksti mingisugusel teemal, aga kirjutakse hoopis teises žanris tekst, et seal ei ole seda peegeldust. Et just nimelt arutlevate tekstide kipub nii olema, et arutletakse millegi muu üle žanris, mida ei ole enne vaadatud. Nii. Ja siis see peegeldus ei saa toimuda niimoodi, et ma võtan teksti ja kohe kirjutan, vaid see peab olema selline vahendamise etapp ka, kus ma mängin selle keelega või ma proovin, harjutan, katsetan enne kui ma saan seda kirjutama hakata. Nii, ja siis meil oli siis kaks teksti, õudusjutt, mis on siis narratiivne tekst. Ma kõigepealt tutvustan seda, siis Katari räägib natuke kirjandist ja siis me läheme tulemuste juurde. Et õudusjutt on siis jutustav tekst, narratiiv, seal on kindlad sellised algus- ja lõputähised, esineb, kirjeldatakse tegevusaega kohta, tegelasi, nende eesmärke, tegelastel on tavaliselt mingi probleem, mida nad lähevad lahendama, neil on mingisugune vaenlane, kelle vastu nad astuvad ja siis nad seal reageerivad kuidagi sellele konflikti käigus ja siis toimub mingi lahendus. Et see on suhteliselt kindel selline ülesehitus. Nüüd, mis väga palju on seal, eks ole minevikuvormi, igasuguseid ajakoha määrusi ja enamasti on seal aktiivne tegijalauses. Õudusjutu puhul on siis ka oluline tekitada hirmu järevustunnet. See tähendab, et seal on sellised kõhedust tekitavad sõnad ja sellised võib-olla kiired tegevused. Ja tegevused on sellised karjatamine ja järsku midagi juhtub. Ja tavaliselt see on siis ka selline, et seal võib olla täiesti argine miljöö ja järsku tuleb mingisugune paranormaalne, mingisugune tegelane hüppab kuskilt välja. Et sellist teksti on vaja siis luua. Ja siis võtsime sealt samas Sydney koolkonnas need jutustuse käigud ja sammud. Ja need olid siis järgnevad, et kõigepealt siis on tingimused, aeg ja koht, käivitav sündmus, siis on komplikatsioon, kus siis tegelane on silmitsi mingisuguse probleemiga, ta hakkab mingit plaani pidama, siis ta tegutseb, siis tekib reaktsioon sellele tegutsemisele, toimub mingi tagajärg ja tegelane võib siis uuesti teha uue katse siis seda konflikti lahendada. Nii, sellest ma rääkisin, mis seal on. Siin on siis meie alustekst. See tekst oli siis õpikust võetud üks 100 aastat vana õudusjutt. Tekst oli selline. Lasu müra kurdistas massoni minutiks, suitsupilved panid ta läkastama, kui suits ajus, olid rotid kadunud, kalmistuvaht surus revolvri tagasi taskusse, roomas kiirelt mööda tunnelit ja nii edasi. Ühesõna see tüüpiline õudusjutt, et toimus haua kaevajaga see hirmus sündmus. Et ma lähen siit edasi, muidu me jõuan nüüd näideteni. Nii, nüüd arutlevast tekstist räägib Katari. Nii, arutleva tekstiga siis on põhiliselt see, et meie ülesanne on kedagi veenda, me peame tooma väiteid, vastuväiteid ja näitame siis seosid erinevate nähtuste vahel. Nüüd eristus jääb siis kahte põhimõtteliselt laias vastus, üks on tundepõhine, teine on loogilisobjektiivne. Õpilased teevad enamasti mõlemad, põhikoolis teevad seda tundepõhist siis rohkem, gümnaasiumis peaks liikuma loogilisobjektiivse juurde. Nüüd ma küsin lihtsalt selleks, et kirjandi juurde siis edasi minna, et tõstka palun käsi, kes on elus kirjandit kirjutanud. Tõesti käsi on lõpetanud, kirjandi kirjutamist.
ühesõnaga, emakeele õpetus on siis traditsiooniliselt jäänud püsima kirjand ja see probleem on selles, et õpetus jääb kõrvale tekstifunktsioon. Nad kirjutavad sensooritustekst, nad lihtsalt näitavad oma mingisugused kirjaoskuse teadmisi, aga neil tegelikult ei ole mingit otsest teksti vastuvõtjad, nad ei tea, mis keelevahendid otsest kasutada. Nii, nüüd kirjandi käigud ja sammud. Esiteks on siis sissejuhatus, teemaarendus, lõpetus, ehk kokkuvõtte, see peaks kõigile teada olema. Siis sammude alt me läheme kitsamaks, siis on tausta avamine ja põhiväide põhiküsimus, see on siis probleemi püstitus. Siis teemaarenduses on tavaliselt kolm lõiku, võib rohkem olla, võib vähem, aga see koosneb argumentatsioonist, ehk siis väide, selgitus, näide, järeldus. Et see on see, mis meil on jäänud traditsiooniliselt püsima selline struktuur. Ja lõpetus on vastus põhiväitele ja kena oleks teha üldine järeldus, ehk siis, et ta enam gümnaasiumis lihtsalt ei korda. Nii, ja kirjandikeeles siis ma hästi kiirelt lähen sellest üle, et me tulemusteni jõuaks. Protsesside poolest on see, et meil tuleb nominalisatsioon, sellepärast mine tuletsi hakkab tekkima, sellepärast, et nähtused, millest nad räägivad, on keerulisemad. Eks nad on abstraksemad, üldisemad. Osalistest on siis kas mina või meie vorm, aga enamasti eelistatakse umbisikulist või püütakse, siis õpetajad üritavad seda suunata. Siis hinnanguid väljendatakse erinevate võimalustega, siis sidusus, ehk siis õpilane peab suutma seostada nüüd mitte enam narratiivi põhjal, vaid seostama erinevaid nähtusid, siis see tähendab sidendite hulk kasvab, mis tegelikult tekstis on. Ja intertekstuaalsus, ehk siis tsitaatide või refereeringute kasutus, eriti gümnaasiumis, kus ta peab tooma siis väga konkreetseid näiteid. Nii, ja siin on siis näide ka, ehk siis alguses on kohe taust avamine, räägib kultuuridest, siis läheb põhiküsimuse juurde, missugused võimalused on, väga selgelt ütleb ära, millest rääkima hakkab. Ja siis on näide siin argumentatsioonist, väide, suurim oht Eesti kultuurile on igal juhul väljaränne, siis tuleb selgitus, kus ta siis selgitab, mida ta väljarändal mõtleb. Tuleb konkreetne näide, Toomas Hendrik Ilves on seal alla joonitud ka teile, kampaaniatalendid koju, ehk siis gümnaasiumist peab suutma näidata oma ühiskondlike teadmise laiemas laastus. Ja siis on järeldus, järeldulevad põlved oma uuel kodumal on pigem sealsesse kultuuris sulandunud. Võt, see on siis sõike kiire näide lihtsalt, milline siis kirjand peaks olema. Nüüd Merilin räägib edasi. Jah, ma pean sellest kiiresti rääkima. Ühesõnaga me kasutasime siis sellist metoodikat nagu žanri õpetuse täpsem programm lugedes õppima. Ja see on siis selles mõttes hea, et seal on need samad printsiibid rakendatud, millest ma rääkisin. Ja ühendatud on nii protsessikesne lähene, kui ka siis see sotsiaalne kirjutamise tahk. Et see metoodika näeb välja selline, et tegevused on vahelduvad. On lugemistegevused, kirjutamistegevused ja kõik need toimuvad kõikidel keeletasanditel. Et on töötatakse lugemine, kirjutamine käib nii tervikteksti kallal, nii lõigu kallal kui ka lause kallal. Et see peegeldus on kogu aeg olemas. Ja need, noh, see üks metoodika võtab aega umbes, selle ellu viimine umbes 5 tundi, et mitte vähem, seda ei ole võimalik teha, sest niisugune aeglane töö. Ja meie siis uuring nägi välja niisugune, et meid huvitas see, et kuidas see metoodika toetab õpilaste tekstiloomet. Ja meil oli kaks alaküsimust, et kuidas siis toetab tekstide ülesehituse kujunemist või ülesehitust ja teisest, milline näeb välja siis lause ja sõnatasand. Meil oli siis õudusjuturühmas olid 6. klassi õpilased ühest Eesti koolist, neid oli seal 33 ja kirjandirühmas olid siis Katarini õpilased, keda oli siis 15, nemad olid siis täiskasvanu gümnaasiumist ja seetõttu nad, noh, see rühm oli selline taseme erinevus oli väga suur. Et nii, ja siis protsess oli üsna sarnane, mõneti erinev, et see 6. klassis oli siis tegevusi vähem ja kirjandi puhul siis mindi natuke teksti sisse rohkem sügavuti ja tekstid olid ka erineva pikkusega. Nüüd, mis siis õudusjutu puhul oli märgata? Õpilased matkisid seda sama hauakaevaja teksti ühte lõiku ja see tekst oli väga sidus ja ta oli usutav. Et õpilased olid valinud sobiva tegelase ja sobiva miljöö. Kui oli näiteks aednik, siis oli rünnati hekikääridega. Kui oli näiteks hobusest tall, siis olid seal mingisugused hobuse hoolitsemise vahendid, millega tegeldi. Et see oli täiesti nagu huvitav, et ja õpilased said tuua selle miljöö sinna, mida nad ise tundsid. Et see oli hea. No, ja siis enamasti olid need ründajad olidki siis mingisugused lihtsalt tavaliselt kas mingid loomad, mingid hiired või siis olid mingid zombid. Ja see oli väga naljakas, millised need tekstid olid. Kokku siis nad kasutasid ühte teist erinevat käikude kombinatsiooni ja enamasti oli siis selline, et kõigepealt oli siis komplikatsioon, siis oli reaktsioon, siis oli uus komplikatsioon, uus reaktsioon. Ja see järjend oli isegi, kui seal oli mingid muud mudelid, siis ikkagi oli nii, et komplikatsioonile järgnes alati reaktsioon. Et oli näha, et õpilased olid selle mudeli üle võtnud, mis selles alustekstis oli.
Nii, kirjandiga siis. Põhiliselt oli, kõige olulisem oli see, et üleüldine sidusus oleks paremaks, sest see oli eksplitsiitne õpetamine. Me võtame osadeks teksti, mis on sissejuhatus, millest ta koosneb, millest iga jumala lõik koosneb põhimõtteliselt. Siis 11. kirjandis 15. jälgiti see alusteksti struktuuri, ehk siis neil oli seal argumentatsioon olemas. Need, kes ei järginud, tekitasid ise mingisuguseid lõike juurde, näiteks lisasid paar väidet lihtsalt suvaliselt vahele sinna. Siis abiks võis olla alusteksti eeskuju, ehk siis see alustekst, mille me enne läbi käisime, see oli selline, kus oli välja toodud siis positiivsed ja negatiivsed küljed. Ehk siis nad sellest väga mitmed lähtusid, et nad alus sõnastuma siis põhiväite sellest. Edasi. Siis 12 õpilase kirjandis 15. eristus selgelt taustavamise samm ja kõigil oli ajamääratus. Seda näitavad kogu aeg, ehk siis tänapäev versus varasem aeg, et sellega nad siis avavad seda tausta. Kõigil oli põhiväite ja küsimuse samm, kõik said siis aru, mis tähendab probleemi püstitus, see oli kõige selge. 6 õpilast nüüd kordasid põhiväiteid oma lõpetuses, mida siis noh, põhimõtteliselt ei tohiks just kui teha enam gümnaasiumis, aga 9 õpilast suutis esitada üldise järelduse, mis siis noh, laiendas siis põhiväidet, et enam ei korranud. Ja 3 lisas siis lõpetuse kuusi näiteid. 5. töös oli läbivalt 4-osaline argumentatsioon, ehk siis nad võtsid selle täiesti üle, väide selgitus näide järeldus, 3 korda täiesti nii-öelda ideaalne kirjand. Ja selgitus oli õpilastele kõige keerulisem, seda igas kirjandus vähemalt ühel korral oli, kus ta järgnes täpselt väitele, aga nad lihtsalt ei saanud aru, mida nad selgitama peavad põhimõtteliselt. Et see selline ei ole raske, et noh, ma ütlen väite ära, siis mis te must enam tahate. Vot. Nii, ja siis näited olid konkreetsed ja selgelt eristuvad, eriti sellepärast, et nad kasutavad sõna, näiteks väga tihti. Siis järelduse sidume näitega oli keeruline sellepärast, et nii nagu ka selgitusega, nad ei saa hästi aru sellest üleminekust, kuidas teksti teha sidusaks. Mitte ainult temaatiliselt, aga siis ka sidenditega, neil oli väga vähe neid sidendeid endal, mida kasutada. Ja siin on siis näide ka, et kirjandi kirjutamisel tuleb ette, kuidas õpilased kasutavad nii-öelda tänapäeva keelt ja siis ta läks kohe järelduseni. Ilukirjandus on hea vahend, millega arendada enesevenes oskus koolitöödes ja igapäevasuhtluses. Et see tuleb liiga järsku lihtsalt. Seal peaks lauset ümber sõnastama, et see oleks natuke sujuvam üleminek. Nii. Siis lausetasandil. Need õpilased seal hakkasid väga kenasti matkima alusteksti lauseid ja noh, nad ei õppinud eraldi õigekirja ja sõnavara, aga nad nende lausete eeskuul võtsid need konstruktsioonid kenasti üle. Et meie õpetanud seal õigekirjad komasid nad ei pannud, aga no, näiteks siin on näha, et haamri löögi müra tegi valupoisi kõrvadele, seinast kukkuvad krohvitükid panid taevastama. Arst võttis raamatu taas kätte, kõndis kiirelt läbi pika musta koridori. Noh, õudusjutu lause, mis siis, et seal on neid vigu, et see ei olnud see, mida me õpetasime. Ja kasutati väga palju lause lühendeid ja oli näha 6. klassi lapse puhul, nemad ei õpi veel lause lühendit. Neil on selline rindlause ja põimlause koma, aga selle alustekstis neid oli ja väga tihe tekst oli see alustekst tegelikult ja nad hakkasid neid kohe kasutama, et seda ei näha. Et nad võtsid üle need konstruktsioonid tervikuna. Siis nad kasutasid ka igasugused sellised hästi ilmekaid verbed, kargasid kallale, tormasid tema poole, sööstis ette, pürgis täiel võhmal mööda talli edasi, röögatas, sellest oli saanud kas karjatas, karjus, kiljatas, möirgas, tegi kergelt väriseva möirge. Et noh, erinevad sellised väljendid ja nad kasutasid sellised võrdlusi ka, nagu paigale naelutantud on, pikad, karvased jalad, punased silmad, põrgu punased silmad, et nad võtsid need üle ja nad kasutasid oma loovust, et ja küll see konstruktsioon oli neil ees, aga nad panid sinna oma nagu augu täite. No siin on üks näide. Ma loen selle ette, sest see on lihtsalt nii tore tekst. See pilt on minu valitud. Ukse krigin peatas vanama sekundiks. Põrandal veerev tolm pani aevastama. Kui tolm hajus, oli tiiret tagasi. Vanama haaras taskus taignarulli, mis tal parajasti taskusse oli jäänud. Kui ta tuppa tagasi jõudis, ronisid 10 elukad üle ta kõha. Vanama oli taignarulliga mõtlematult. Seekord ei läinud hiired väga kaugele, aga vanama püüdis joosta nii kaugele kui võimalik. Hiired aga jõudsid naisele järele ning kargasid uuesti peale. Vanama põgenes keldrisse, kui ta keldrisse jõudis, nägi ta enda just suurt hiirt, kes talle liikumatud otsavatas. Hiire saba värises ja kõrvad tõmblesid. Vanama röögatas, hiir pani plehku. Ja, nii. Ja kirjandi juurde, kuna meil on umbes 20 sekundit aega, siis ma räägin väga-väga kiiresti, aga oluline oli see, et keelekasutus muutus olukohaseks. Ei olnud madalkeelsust, ei olnud ka mingit meeletud kõrgstiili, kus nad üritavad just kui... Ma jälle ei tööta ühesõnaga, kus nad üritavad siis mingit kõrgstiili jäljendada. Nii, siis hinnangut rõhutati väga palju rõhumäärsena juuabil, seda eelkõige sellepärast, et see oli alustekstis olemas. Lisati erinevaid määrsõnu omadussõnalisi täiendeid, mis tulid ka väga palju tegelikult alustekstist, mahukas, kõrvaliste, mugavamaks. Need olid sellised, mida õpilast muidu tegelikult tavapärast ei kasuta. Siis modaalsus, mida me eraldi vaatasin, tõi neutraalsuse eelkõige siis järeldustes, kus nad enam ei olnud enda arust sellist fakte, et nüüd peab nii olema, vaid nad tegid paindlikke järeldusi, nad ütlesidki, et võib-olla on nii, nagu sõnab väga-väga palju. Ja.
Nii, ja siin on siis näide ka lihtsalt sellest, milline see üks oli, kus on sissejuhatuse teemaarendus. Ühest küljest on see kasulik, aga teisalt positiivne see negatiivne, et üritab tuua kaks vaatenurka. Esitab konkreetse väite, praegu esile kerkivad tehnoloogiad muudavad täielikult meie töökultuuri. Kaks näidet on seal, kus ta siis, noh, need on küll sellised natuke subjektiivsed või sellised omakogemuslikud õigemini, aga need sobivad. Ja ta teeb järelduse, seega ei ole kulleri teenus kuhugi kadunud töökorraldus, vaid muutus. Ehk siis ta teeb jällegi paindliku, ta ei ütle midagi päris sellist põhja paremat. Ja mida me sellega peale hakkame? Ühesõnaga, lihtne oli selle kirjandi ülesehitusmudeli süntees ja õpetus, sest et see on üsna paigas. Narratiivse teksti puhul oli see keeruline ja kui õpetaja ise pidi seda analüüsima seda mudelit, siis ta tegelikult natuke eksis. Ja pärast ta vaatas, et oi, see tegelikult see mudel oli natuke teistmoodi. No see ei mõjutanud väga palju seda õpetamist ja õpilaste tulemusi, aga põhimõtteliselt peavad õpetajal olema väga sügavad teadmised teksti analüüsist. Ta peab mõistma, et kui ta seda alusteksti läheb tõesti niimoodi üksipulgi õpetama, siis tal peaks olema näidised. Jah, muidugi ingliskeeles on olemas kõiki neid. Meil on seda veel väga vähe, me saame noppida erinevatest teadustöödest kokku, aga see on ikkagi suur selline subjektiivsus. Et kui õpetaja üksi teeb, siis ta natukene jääb jänni. See on üks esimene probleem, mis me tuvastasime. Ja mis siis veel on see, et mõned, ütleme see üldine ülesehitusmudel, see tuleb ilusti üle, et see käikude tasand. Aga nüüd see sammude tasand, et seal on keerulisem. Ja veel, et õpetajad ise, noh, nad on natuke ebakindlad. Mis võib muidugi öelda on see, et see meetod, see on selline suur ports, et kui nüüd õpetajal on ees õpik, kus tal on seal kõik need teemad ja ta peab võtma näiteks kaks nädalat ja tegeleda niimoodi tekstiga, siis praegusel hetkel, kui see õpik on tal ees, ta noh, tunneb ennast, et ta teeb justkui midagi muud. Et see tekstikeskne lähenemine tegelikult tähendabki sellist asja, et ma võtangi teksti ja aeglaselt selle kallal teen ja ma pesastan nii-öelda selle grammatikaõpetuse sinna sisse. Et ma õpetangi lause lühendit niimoodi, et ma võtan nüüd need õudusjutud. Et selline mõtteviisi muutus on teine, mis siin on vaja. Et see on meie järeldus. Aga üldiselt see metoodika toimib hästi. See on lihtsalt pikk ettevalmistus on peamine nagu see, mida see vajab. Jah. Aitäh. Meil on nüüd täpselt ikka 20 sekundit. Aitäh teile selle väga põneva ettekande eest ja ikkagi üks-kaks küsimust jõuame. Ja kui kuulajad veel mõtlevad, siis minul oleks kaks küsimust teile. Kõigepealt see, et mis selles õudusloo žanris on ikkagi sellist, et see seda teise kooliastme last vist ikkagi kõige rohkem kõnetab, sest tegelikult nad võiksid ju kirjutada tekstega väga paljudel teistel teemadel, aga õudusjutt on just see, mis ju käib ka tegelikult ka, kui vaadat näiteks kooliõpikuid, töövihikuid, et sealt käib see läbi. No tegelikult on nii, et ma ise olen selle õpiku toimetanud. Ma ütlen ausalt, et seda teksti oli sinna ääretult raske leida. Ma leidsin selle niimoodi, et ma lihtsalt rääkisin mingit erinevate tõlkijatega ja mulle pakuti kuskilt, ma ei tea, ajakirjas ilmunud tekst, et see tegelikult neid häid näited just sellele kooli eale ei ole lihtne leida. Et need õudusjutud ja kogu see õudusmaailm tuleb võibolla kuskilt mingis telesarjadest või arvutimängudest. Aga tekstina, noh, see on rohkem nagu suurematele lastele suunatud. Et seda on, jah, ma sinu õpikud tean, aga on ka varasemates ja näiteks ka kohalike keelte, et me murdekeele õpikutes ka, et kirjuta nüüd õuduslugu ja nii edasi. Ja siit ma lähen kohe teise küsimuse juurde, et see kultuurikohasus, et kui me mõtleme need endiste aegade peale, taluühiskonna peale, lugude jutustamise peale, et kas me võiksime ka sealt leida mingisuguseid seoseid, et mingi teatud tüüpi lugude jutustamine, on see midagi meie kultuurile, omast või? Jaa, ei see kindlasti on, et see jutustus on Eesti koolis üks keskne tekst seal esimeses teises kooliastmes. Ta ongi huvitaval kombel kaab seal gümnaasiumis üldse ära, mida ei peaks olema, sest ka seal täiskasvanutena me jutustame ikka lugusid ju. Aga jah, et on muinasjutud, igasugused muud muistendid, et neid tekste võib ju samamoodi niimoodi õpetada, et tegelikult see on noh, sellised kohapärimused ja muud pärimused, et kuidas siia mingisugune kivi sai ja nii edasi. Ega see ei ole vahet, mis seal alustekst seal on. Intertekstuaalsuse ilminguid, kus Eesti lapsed sisendit saavad, näeme me seal Harry Potterit ja teisi taustal või? Kahjuks me tegelikult gümnaasiumis näeme seda, et nad kasutavad tõde ja õigust. Iga jumala asja juures näiteks vahet ei ole, mis siis on ja see ongi välja toodud probleemile riigi eksamite aruannetes ka. Et see on see, mida me neile anname. Kui me räägime neile kogu aeg, et me ainult klassikat õpime, see on see, mis on oluline, siis ka seda nad annavad meile vastu. Kas on küsimusi tekkinud vahepeal? Kadri?
Ei, mul on lihtsalt kommentaar sellele, et arengupsühholoogiliselt on see vanus, kus laps õpib oma hirmudega toime tulema ja tal on need õuduslugusid tegelikult väga vaja. Et see on selles mõttes nagu täiesti õigustatud žanr. Aitäh! Aitäh.